Hello, nabonin Paul Kuki Vlog mangchan nabonun kajana salam kahin bol e. Tuni hi video ina sem ding chu ahile, Ningthoubam Rajendra, former president, ichampa thusei na hin. Hinla a video vang hi kahin koi jou lou ding. A video hi sao behseh in na. Video hi koi lou a hita, alim ho mai mai hi. La hi kahin koi ding hin. Chia chu kahin sei masat hi, a video hi vang kahin koi jou lou ding hin. A video koi hi jong a thusei na pa chu na ngai phot le hi jong vin na alim ho toh koi ing katin. Chipa thusei na hi, tuni hi na kihoulim khom diu hin tin. Thu hung sei tam talouvin. Tuni sei diu chu ahile, Rajendra, Ningthoubam Rajendra hin hitia hin asei na. Keihon kahe uve, government in khamthei aman uvin, poppy avat lha uvin, gamdang mi um ho deldoh ding agon ahi bouve. Meitei in Kuki te chunga ipi kabol khel um ham? Kuki te neithat uvin, neiman uvin, nangho jong indigenous tribe khat nahi uve. Indigenous Forum jong asem uvin, indigenous hinge tia jong aum uve. Kuki te lah a Manipur lengpa ponlap ti chu, ponlap ti chu flag tina in. Flag helou jong i um uve. Sopi u le nao kiti, kum sot tah kilungset tah le kingailu tah kicheng khom ahi tia hi asei na, lai asei kit na hin ahi a le. Cha hin, hitia hin asei kit in na. Thinglhang mi le phai mi kilungset tah, phat sot tah, kum tamtah cheng khom, kikhensah ding hin gong a Kuki te chunga kalung kadei jou lou ding ahitai. Government toh Kuki so, Kuki jong song ladoh tauvin tia hi asei hi na. Kuki ten het diu khat chu Meitei ten ipi kabol khel uva gal neibol khum u ham? Nahin sei thei lou le nahon mo nakichan diu, nahon mo hi ding ahi tia hi asei hi na. Laiya chomlam kim tah kahin ledoh hin. Laiya hin amaho hin Kuki te chunga ipi kabol khel um ham? Kuki ta hi asei nalai u hin na. Eihon la bol, amaho bol khel tah sanga, eiho bol khel hi asei nalai uvin. Jachat jeh helou, Meitei te hi. Amaho hin thu jou le, ajou le nal ngen changa thu hi asei uvin. Thutah a sei khat cha hi um nailou ahiuvin. Tia hung hi, hoitah hesoh kei uvin. Na amaho hin eiho Kuki te ipi dinga gal neibol khum, gal bol khum chu eiho hilouvin. Meitei ten gal eibol khum u hin. Meitei ten gal eibol khum jeh a tuni chana hi genthei hesoh a i um u ahiuvin na. Tua hi amaho hin gal ipi dinga neibol khum uva nanop phat phat le ipi dinga neithat ti jong hi asei sei nalai uvin. Hiti jong hi amaho hin gagel leu chun, eiho ikito thei lou, ipan khom thei lou jeh a min anop top chabep ma hi eiho jing. Hinla eiho la kitona ding mong mong don la i um pouvin. Hiti jeh a tabanga hi min einoise uva, tabanga min eidem jing u ahi ti chu tunia video semna a kona nahet thei u hitauvin na. Tunia gaga ledoh thei chu chan. Kiman laiya hin kalunggel neo khat hin jep kit lang. Meitei ten aching athem ho jong ga kiti le, 750 square mile akhel thei lou phat uva hi thupha choi kisa ahiuvin. Na amahon thupha kichoi kisa uva, ahivanga la Kuki te chunga gihna eihin bol kit nalai u hin amaho hin. Amaho ilung u hol ahi, ilung u hung hol pan uvin amahon. Ahile thupha choi a thusei, thu asei u ham iti le achaina langa chu eiho gihna toh koma thu hung sei kit nalai. Tabanga hi, iti ding ham Meitei ho, abul langa chu hoitah asei uvin, atop langa chu eiho gihna, eiho warning bolna dan a einei kit tauvin. Chong hi, gagel le vang chu, mite hin itabanga eimusit u ham, mite hin itabanga eiho Kuki chate hi itabanga eivet u ham ti hi hoitah a imusoh kei uvin, ihesoh kei uvin. Na, hijeh chun eiho jong hi tua pan lungthah keng utin, chuban le ithilbol na lam jouse hin gunchu tah le pangkhom chet in um leng khuti le, eiho dinga hin ahimo ding khatcha umlou hin, ikithutoh phot phot na le, avom mong khu asan hi iti thei un tua hi, eihon asan khu avom hi ti ding kium thei talou na, ipan khom thei lou jeh a, hichan gei a hi genthei na ito hin, abula pana chun kitho banga chun hoitah in movement hi hoitah in kitho leu hen, chomlou kai movement hi del jong idel doh mai thei u hitan, ichan ham khat iphah mai thei u hitan, hinla hiti ho chu um thei talou ajeh chu ikithutoh thei lou jeh a hi pen inge ti chu achomlam kim tah tuni kahin ledoh ahin tin. Nahon jong naneh soh kei ding katahsan tan, tuni ka video ka sem hi. Henge langkhat dinga viral behseh lou ho hi ga sem mong le mi avia di um ji pon hinla, sem lou thei kei uva ji chu nangho het ding vang ka dei, nangho nang ipi asei u ham, miten hung he u hen, Meitei pao chu ka them poi heng le, ka theina kham kham a hi kan bol jia, kan ledoh jin, nangho nang het diu deisahna jal a chu kan ledoh hin. Nangho nang tuni chan gei a hin ka video ho nei na vetpi jing uvin, nei na support jing uvin jong kipa thu kong sei in, tunung tuban jong le ki support to chen u tiuvin, ki tosot to ke so ko ke go tiuvin. Ajeh chu i pankhom lou le imacha hilou diu hi. Ajeh chun kei bou se mi dang dang jong panpi u tin, panpi ngai te, panpi u te ti chu eihon bol ding uva ka dei chan chu hin tin, ahijongle, tunia video ka ga bol doh thei, ka ga sem doh thei chu chan chu tan ta.